Nej sim saib saib mas. Nws tsis yog lam hais, nws hais tau, nws xav tau, nws ua tau ntawd na. Nej puas txaj muag? Nej puas tseem muaj cuab kav qhuas Nom Pov Ntxwv los nej tsis qhuas? Kuv sim mloog saib, nej puas tawm los cem kuv tus txhej li no ntxiv li qub los nej tsis cem lawm? Yog koj yog ib tug neeg noj mov na kwv tij neej tsa, muaj hlwb na, ces tej no tsim nyog koj tawm dhau lawm na, tsis tsim nyog koj los txhawb Nom Pov lawm na. Yog hais tias koj tseem txhawb Nom Pov thiab, ces koj yog Nom Pov kiag na, koj lub siab phem npaum li Nom Pov na, koj deev luag poj luag siav li Nom Pov no ntag na, koj yuav raug lub txim li Nom Pov raug na, koj yuav raug npam li Nom Pov ntag na. Nom Pov txoj kev npam no ua ntu zus los, koj tseem tsis tau npam dab tsi tawm. Kuv nthe kuv tij laug los tawm hauv Nom Pov lub tsev ntawd vig voog. Hnub no kuv nthe nej kom nej tawm ntawm Nom Pov vig voog khiav mus na. Nej tseem nyob rau hauv thiab ces nej yuav mag tib yam nkaus. Nej puas txaj muag rau nej niam nej txiv, es nej mus koom nrog Nom Pov? Nej muaj lub siab phem mus li ntawd thiab los? Nej xav deev luag tej poj niam mus li ntawd los? Nej xav kom luag tuag npaum li Nom Pov xav ntawd los? Es Nom Pov hais tsis tau, nej hais tsis tau raws taub npaum li ntawd, hais tsis tas ntawd, Nom Pov hais thiaj zoo zoo nej siab los? Es nej thiaj mus txhawb Nom Pov los? Thov tseg kiag, thov tseg kiag kwv tij Hmoob. Lub ntuj tseem tsis tau rau txim, hais tsis los thov lub ntuj na, cov ntseeg los thov Vajtswv na, cov tsis tau ntseeg ces los thov lub ntuj na. Txhob ua kev txhaum ntxiv lawm. Yauhas tshooj 8 nqe 24 na, yuav raug nej cov ntsej muag muaj lub siab phem no txhua tus na. Vajtswv txoj lus hais meej meej nyob rau hauv no, tsis muaj ib tug dim kiag. Yog nej yuav xav dim, tawm ntawm Nom Pov no mus, txij hnub no mus, tsis txhob los mus koom nrog tus Nom Pov no lawm. Cia nws nyob tus twm zeej, nws yuav muaj dab tsi na? Ib txoj hauj lwm tsis muaj, poj niam tsis pab, nyob tus qhuav qhuav ntawm lub tsev xwb na. Nej mloog xov tooj nej paub tias tus Nom Pov no zoo li cas na. 8 moos sawv ntxov txog rau 3 4 moos kaj ntug na, xya hnub xya hnub na, ib tug neeg zoo na, wb tsuas paub tias muaj poj tub se, muaj hauj lwm hauv vaj hauv tsev, yuav tau mus ua hauj lwm pab poj tub se, nrhiav noj nrhiav haus no thiaj yog ib tug neeg tsim txiaj pob. Ua cas ib tug niag neeg es nyob li ntawd txhua hnub txhua hmo nej tseem mus qhuas thiab? Nej cav tseem hu xov tooj cem kuv thiab qees thiab na. Tus nyuag Muas Xyooj nyob pem nim no Vov Xos na, koj puas muaj lub ntsej muag los mus cem kuv ntxiv lawm los koj tsis muaj? Koj yog ib tug kwv tij zoo, koj ruam, koj mus yaim Nom Pov rab qau, koj xav kawm kev txawj ntse tuaj ntawm kuv no na, kuv mam qhia kev txawj ntse rau koj. Koj xav mloog dab neeg ces mus tom Nom Pov na, Nom Pov txawj piav dab neeg rau koj, kuv tsuas txawj qhia kev txawj ntse rau koj xwb na. Kuv ib xyoos no qhia tiav ib phaum nab hias mus ua neeg zoo na, qhia tau 21 xyoos no na. Niaj hnub no kuv mus pom kuv tej nab hias mas, nim no tus lub neej zoo li cas los muaj tas na. Koj ua tau dab tsi muaj? Koj ua tau dab tsi zoo pub rau teb chaws? Koj mus qhuas Nom Pov, Nom Pov ua tau dab tsi rau teb chaws? Nej pab ntawm ko na, ua tau dab tsi zoo rau teb chaws? Tau tib qho cem neeg xwb na, tau tib qho ua kev npam kev txhaum xwb na. Hnub no kuv qhia rau nej tseeb tseeb hais tias Nom Pov txoj kev ua txhaum npam na. Peb qho loj loj no npam loj kawg nkaus, Nom Pov hnub no thiaj li npam tib txha nkaus na. Nom Pov tsis tsum tseem yuav mus npam txog Nom Pov txoj sia tib qees na. Nej tsum kiag, tawm plaws hauv Nom Pov lub me xub ntiag no mus, txij hnub no mus na. Yog leej twg tseem los mus hais, Lej Vaj Lug Kub nyob hauv no yuav nyob koj lub siab mus txog hnub koj tuag. Lej Vaj Lug Kub no yuav tsoo koj Yuav rau koj noj tsis qab pw tsis tsaug vim tus Tswv yeej nyob nraim nrog koj. Tus Tswv yeej hais tias koj lub txim yog lub txim tuag. Koj tsis ntseeg kuv hais tias kuv yog tus Tswv, koj yuav tsum tuag xwb xwb. Qhov no yog lub ntuj na, koj txoj kev ua txhaum na, nej yuav tsum tuag xwb xwb. Vajtswv txoj lus hais no, tsis ntseeg sim mas. Kuv twb piav nom pov tej teeb meem no rau nej tas tsis ntseeg na. Deev luag poj, ua luag seev xwb no nom pov nyiav kiag na. Nyias luag kaum txhiab no ua poob lab kiag na. Ua niam quab pluag, me nyuam ua quab puas pluag na. Puas yog kev npam na? Nej tseem yuav yuav evidence qhov twg los mus prove na, hais tias kev ua txhaum no npam loj npaum li no na? Hnub no kuv tus txiaj li tsis yog lam hais rau nej na. Kuv hais rau nej, hais tseeb tseeb rau nej, cia tus nom pov no nws ib leeg, nws yuav muaj pes tsawg ua na. Qhov nws niaj hnub ua no vim nej ntag. Nej pheej niaj hnub hu xov tooj mus qhuas nom pov na, nom pov thiaj qhuas qhuas tias nom pov zoo zoo na. Nom pov txoj kev phem mus cem teb cem chaw no yog nej na, txoj kev txhaum na, zuag rog nej txhua tus lawm tam sim no na. Hais tsis cia li tawm plaws ntawm no mus, tawm ntawm nom pov no mus thov lub txim rau lub ntuj lub teb, zam lub txim, lub ntuj coj ncaj. Ces nej thov nej tsis mus ua phem ntxiv lawm, nej yuav tsis raug txim, nej yuav tsis raug lub ntuj muab nej rau txim, nej yuav zoo tuaj. Ntawm nej cov mus support nom pov kuv hais li no. Tau qhov no mus, kuv hais txog ntawm koj 4000 nyiaj na nom pov na. Koj 4000 nyiaj na, koj muab koj 4000 nyiaj ntawd coj los ua ib qho, nim no ua pov thawj loj tag zog los mus cem kuv, foom kuv, kom noj tas mas tuag, tuag tas qas tub qas ki qas niam qas txiv. Koj tus niag nom pov phev Hmoob ko na, xyov puas yog phev Hmoob thiab na. Kuv tseem hnov lawv ib txhia tias koj yog phev puab thawj thiab xwb. Koj tej nyuag lus koj hais koj rov qab los pauv rau koj thiab na. Vajtswv txoj lus, nim no Yauhas tshooj 8:24 no twb los xyoo koj tam sim no lawm na. Kuv tsis muaj ib lub txim txhaum rau koj na. Yog koj zoo hais kuv na nom pov, koj zoo hais kuv tias hlob, thaum ub mas kuv muaj na, ces kuv kuj muab tau plaub nyuag txhiab nyiaj pab hlob Meej Zoo ntawd ntxiv rau koj lawm, tiam sis mas thaum muaj ces xav tias tsis txog pluag no pluag ces ho tsis paub muaj lawm ces tsis muaj ib kis nyiaj ces koj xa plaub nyuag txhiab nyiaj ntawd rau kuv, hlob nkawd tau kuv tus no nkawd mam rov qab ntxiv rau koj. Kuv tseem yuav mloog raug na, kuv tseem yuav xa tuaj rau koj na. 4000 xwb tsis txaus, kuv tseem yuav xa 6000 70000 tuaj rau koj, yog ua zoo thov na nom pov. Koj yuav ua ntsuj ua tswv yuav npav ntaus npav foob kom kuv ntshai koj, kuv xa tuaj koj no. Koj txhob tos, koj foom los tsis khaum na, koj foob los tsis yeej na, koj thuam los tsis khib na nom pov na. Kuv tsis tshuav koj nuj koj nqe, kuv tsis tshuav koj ib qho nuj koj nqe. Thaum ntawd koj tsuas nrog koj zoo siab, koj muaj nyiaj muaj txiag, koj muab ua plhu pab rau hlob nkawd. Hlob nkawd them los yog kuv nyiaj os, koj them kuv nyiaj na. Kuv tsis tau mus nyiag leej twg nyiaj los siv na. Ces hnub no koj tau ua ntuj ua tsi rau kuv? Koj yuav kom kuv nyoo koj, kuv tsis tau nyoo koj tus nom pov ko na. Koj ntse, tuaj xyuam phaj foob loo tom Huab Kaj Ceeb. Kuv hais tsis yeej koj kuv mam them, 10 npaug twb tau. Koj npav ntaus tuaj txog, kuv ntaus swb koj kuv mam li them nyiaj rau koj na. Koj ceev faj me ntsis na, koj mas kuv ntaus mas koj tub tseem yuav loo ntxiv na. Koj tuaj txog pem no koj ceev faj me ntsis, tsam kuv twb tsis tau ntaus koj ib ntig na nom pov. Ntshe kuv tseem yuav txeeb tiag mas ntshe thiaj tau ntaus koj ib khauj na. Ho tsis li ntawd ces koj ces mag luam pluav zoo li tus nas mas yej xwb na. Koj yuav tawv pes tsawg, koj yuav muaj zog pes tsawg na. Koj txhob khav tias ntaus los koj tsis yeej na, hais cai los koj tsis yeej na, foom los koj khaum koj xwb na. Nws tsis rau kuv ib qhov qhov twg. Vajtswv nqe lus no na, hais rau tus neeg ua txhaum na, tus neeg ua txhaum ces yog koj na, coj li koj coj na, xav li koj xav na, xav kom luag tuag na. Koj tua neeg npog nroj ntsuab na, tam sim no koj muab kuv tsev neeg tua txhua tus na, koj txoj kev txhaum na, kev tua neeg na. Koj xav txog kuv tus poj niam lub pim na, koj xav deev na, deev luag poj nruab txag na. Kev txhaum. Vajtswv txoj lus nyob qhov no, xyoo koj tam sim no, koj kawg thov na, koj kawg thov mas koj thiaj dim na. Tus tawm tsam kuv tus Vajtswv yog dab Ntxwg Nyoog, koj yog dab Ntxwg Nyoog cia na Nom Pov. Ntshe kuv yuav tau muab koj tis npe ua niag Ntxwg Nyoog Txoov Yig no pob. Tab sis qhov ntawd nyob ntawm Vajtswv thiab koj. Koj yuav yog Ntxwg Nyoog thiab tsis yog los qhov ntawd nyob ntawm Vajtswv thiab koj. Koj 4000 nyiaj ces kuv hais ncaj qha li no rau koj na, kuv tsis them. Koj tuaj foob kuv swb kuv mam them. Ntaus kuv swb koj kuv mam them na. Koj tuaj foob tsis tau, ntaus tsis tau. Koj yeej hais ntsoov hais tias zaum no koj foob tsis tau kuv, ntaus tsis tau kuv ces koj yog neeg dag, koj yog neeg xuaj. Kuv yuav ntsia saib koj puas yog neeg tiag na, saib koj puas yog neeg dag na. Nej ntsia Nom Pov na, Nom Pov yeej hais hauv xov tooj cua tseeb tseeb li ntawd na, hais tias zaum no nej yuav pom yog Nom Pov ua tsis tau mas Nom Pov yog neeg dag no na. Seb thaum twg kuv tos nrhw koj ntag na Nom Pov na, seb koj yuav yog neeg tiag los neeg dag na. Nej yuav paub nej tus huab tais no seb yog neeg dag los neeg tiag, seb tuaj puas tau txog pem sis mus ntias no, seb puas xyuam phaj foob tau kuv, seb tus twg thiaj yuav nplua rau kuv los mus them rau tus Nom Pov no, seb tus Nom Pov no puas tuaj ntaus tau kuv li nws hais. Nws yeej hais tseeb tseeb tias nws ntaus tsis tau ces nws tuaj ua tsis yeej kuv ces nws yog pov dev pov dag no na. Peb ntsia mus seb nws ua tau cas. Tau mus, kuv tham txog koj niag Pov Xes Mev ko na. Koj puas paub ntawm cov nyiaj plaub puas txhiab nyiaj no na? Koj hu tuaj rau kuv lauj, koj hu tuaj rau kuv hais tias, koj thiaj li, koj niag nus tshuav koj nyiaj li cas? Kuv tias tshuav 4000. Nkawd qhev 4000 coj mus ua lab no ces ntev ntev no lawm kuv nug nkawd yog los es nkawd hais koj los. Hlob, kuv tias seb kuv puas tshuav, tshuav no yog kuv pab ntxiv koj, hlob mam ntxiv kuv no, tab sis mas hlob nkawd twb yuav los nrog kuv nyob ces koj nyuaj tsheb kuv mam xa tuaj ntxiv rau koj. Hlob nrog kuv nyob ces twb los ua tej hauj lwm pub rau kuv ces tej ntawd muab xam rau hauv xwb tsis muaj dab tsi. Kuv tias yog tias yog tseem yuav txais no mas kuv tsis kam, yog tias koj pub no ces koj xa tuaj tau mas. Koj xa nyob rau kuv, koj mus txog tom hlob koj mus hais cas? Thiaj li yuav foob koj rau nram xam na. Kuv tus Nom Pov no tsis pub foob na, kuv thiaj muab 4000 nyiaj no mus them, kuv tsis them ces thiaj li foob koj niam tij neb rau nram xam ntag hos. Xiam mev ces hnub koj xwb mog Nom Pov. Txog tus tom no hais ib yam, txog tus tod hais ib yam, ntsia kom neeg sib ntxub na. Nej tus huab tais Xiam Mev no na, cov yawg, nej tus huab tais Xiam Mev no na, txog tom no hais ib yam, txog tus tod hais ib yam, ntsia kom neeg sib ntxub na. Nej ua tsis mus pe nej tus huab tais Xiam Mev no, nej yuav raug dag, nej yuav raug nej cov poj niam raug nws txiav, nej yuav raug Vajtswv muab nej lub ntuj, muab nej rau txim, nej yuav puas tsuaj tib yam li nej tus vaj ntxwv no, nej tus huab tais Nom Pov no. Nej tsuav, nej tawm, tau mus, koj piav txog kuv thiab niam tij wb lub neej uas thaum wb sib sau ua neej, Nyob rau tim Thaib teb kuv peb rau koj mloog na, koj tus Nom Pov dag koj na.